أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. Quran Surat Al-Hadid ayat 22. Tiada suatu bencana pun yang ditimpakan oleh Allah Azza wa Jalla, baik di bumi ini wala fi anfusikum, dan tidak pula bencana itu Allah timpakan ke dalam dirimu atau kepada dirimu, illa fi kitabim min qabli an nabra'aha, melainkan kata Allah telah tertulis di dalam kitab. Kitab yang mana? Di dalam catatan Allah di Lauhil Mahfuz. Min qabli an nabra'aha, sebelum Allah menciptakan makhluk. Buku induk lah do di sini tu, di Lauhil Mahfuz. Berapa manusia semenjak Adam sampai dunia kiamat Allah ciptakan, sudah tertulis di sana semuanya. Baraya madobu sejak dunia takambang sampai dunia kiamat, semuanya sudah tercatat di sana. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Sesungguhnya demikian itu mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya muliakan, puji serta syukur yang sedalam-dalamnya kita ucapkan kepada Allah Azza wa Jalla. Pada subuh hari ini kita alhamdulillah dibangunkan oleh Allah dalam keadaan sihat wal afiat. Sihat bu? Masih dihindarkan dan dipelihara kita oleh Allah dari bencana-bencana yang ditimpakan. Jika Allah menghendaki bapak dan ibu, sekeliling kita ini bisa jadi musibah. Bisa tak? Bisa Pak Ibu. Orang yang jauh dari gunung, jangan dia mengatakan kami takkan ditimpakan oleh Allah musibah. Kenapa? Kami jauh dari gunung. Air bah yang datang, laut yang datang. Kata orang yang jauh dari laut, kami takkan mungkin ditimpakan Allah tsunami karena kami di bukit. Agun nuang nan tabang, bukit nama impok.
Entah tahun 80-an, entah tahun 70-an, ibu-ibu, ambo dapat informasi. Di arah Kabaso tu Pak, ada istilah Bukit Tabang namanya. Pernah bu nangan tua-tua kau nak dulu? Dai. Istilah orang Pak Bukit Tabang. Kau kampung kau bukit. Tabang bukit tu kasih kau bu. Naik kau mana? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Surah Yasin ayat 80. Sesungguhnya urusan bagi Allah Subhanahu wa taala apabila Allah menghendaki, cukup Allah mengatakan kun fayakun. Jadilah kamu. Maka langsung jadi kalau Allah menghendaki. Alhamdulillah Pak, kita selamat. Dan mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah. Salawat dan salam buat ruh junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biarlah berulang-ulang kaji kau Pak Ibu. Aku setiap ustaz nanti bu musibah saya kajinya. Kadang-kadangnya versinya beda Pak. Ya wala itu lo nan keadaan nan terbaru ya Bu ya. Kajian yang akan kita sampaikan pada subuh hari ini Bapak dan Ibu, musibah yang datang tu Pak mencakup 3 hal. Bencana yang didatangkan oleh Allah itu mencakup 3 hal. Pertama Bapak dan Ibu, ada kalanya dia sebagai ujian iman. Lebih iman tak? Siapa orang yang didatangkan musibah oleh Allah merupakan itu ujian imannya? Tentu orang yang beriman. Kalau orang tak beriman, kan diuji lah. Nyonya iman saya tak ada, walau kan diuji bu. Sianu ujian gini itu Pak. Ujian nyonya, entahlah nya. Sekolah nyonya, hanya nak sekolah adanya. Masuk karajo nya, ainda lah dah. Tu aku diuji lah nyonya, entahlah. Tak mungkin Pak Ibu. Pasti orang yang diuji itu. Kau nak sekolah, kau nak kau masuk karajo. Kau nak doci Allah je timbul ujian. Berarti apa? Orang yang diuji oleh Allah adalah orang yang beriman. Saya tak setuju Bapak dan Ibu musibah yang didatangkan langsung ponis ni siksaan Allah. Tunggu dulu. Kau nak kanai orang nan taat Bapak dan Ibu, kita yakininya orang baik. Kita yakini beliau itu adalah orang berilmu, orang salih. Sampai hatikah kita mencap beliau itu kena siksaan Allah? Sampai hati Pak awak mencap beliau itu kena siksaan Allah? Jangan. Ujian Allah. Ujian Allah. Yang kedua karena Allah cinta kepada dia. Pun tak setuju dah Pak kalau ada orang mengecek, itulah disiksa tu. Siksaan Allah tu. Jangan cepat mengatakan azab atau siksaan Allah. Walaupun kaum-kaum terdahulu Bapak dan Ibu, kita baca di dalam sejarah-sejarah dahulu. Memang Allah banyak menyiksa. Dengan air bah, dengan tsunami, gempa bumi. Benar. Malahan Allah turunkan hujan batu untuk mereka. Itulah kaum Nabi Lut.
alaihissalam. Allah datangkan tsunami besar. Itulah kaum Nabi Nuh alaihissalam. Allah benamkan ke perut bumi. Itulah si Qarun laknatullah. Itu memang siksaan, Pak Ibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bapa dan ibu, pernah bertanya kepada sahabat, siapa kira-kira menurut kalian orang yang mati syahid di kalangan umatku? Jawaban sahabat, Pak, ya Rasulullah, orang yang mati syahid itu kan orang yang baparang menegakkan agama Allah. Matinya fi sabilillah. Yo, dan ibu ketahui kan itu nabi sabilillah yo. Orang mati syahid itu orang nan mati memperjuangkan agama Allah, syahid. Benar. Tak salah lah tu, Pak. Senyum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembari berkata, kalau orang mati syahid di kalangan umat ambo kecik Nabi, orang nambah parang di jalan Allah, baparang menegakkan agama Allah, tu mati, terbunuh dia. Syahid, ya. Tapi terlalu sedikit umatku yang mati syahid. Sekitik mana umat ambo mati syahid tu? Lalu kata Nabi dalam hadis yang sahih, wanita yang melahirkan anaknya, wanita salihah yang melahirkan, wafat dia karena melahirkan, syahid. Orang yang saleh, orang yang taat ditimpakan oleh benda berat. Dempuk di batu gadang, dempuk di batang kayu, Pak. Ditimbun oleh tanah longsor. Syaratnya dia orang taat, syahid. Orang yang ada penyakit fi ma'ada, penyakit dalam, jantung, paru-paru, malah Nabi mengecehkan sakit parui. Sakit parui itu kan umum, penyakit di dalam. Sabar dia menerima penyakit itu, meninggal dia, syahid kata Nabi. Sebelum banyaknya ilmu kedokteran ko, Bu, sakit parui ko kan cik saya namanya, Bu. Dia kan sakit parui. Kalau kini sakit parui ko, Bu, banyak macamnya, Pak. Usus buntu sakit jo parui. Ginjal nang kanai sakit jo parui. Asam lambung sakit jo parui. Emah sakit jo parui. Kan banyak di tu. Sakit parui itulah ditemukan oleh orang macam-macamnya. Sabar dia, syahid kata Nabi. Diondoh dek galodo, syahid. Ditimpa oleh sesuatu yang berat, syahid. Orang yang hanyut karena banjir, syahid. Cuma orang yang syahid itu, lihat rekam jejak mereka. Taat, insyaallah syahid. Fasik sampai berakhir hidupnya, diondoh dek galodo, fasik dia. Tak pernah mulutnya berkata la ilaha illallah. Belum tentu syahid. Oh Ustaz, syahid tu syahid terbagi 3, Pak. Ada syahidnya syahid dunia wal akhirah. Itulah orang yang berjuang di jalan Allah. Wafat dia dalam perjuangan, berdarah-darah tubuhnya. Ini syahidnya syahid dunia wal akhirah. Cabuyan panah di pinggangnya tu. Dialah orang yang meninggal tidak dimandikan dan tidak disalatkan. Orang yang syahid dunia wal akhirah. Baik itu dalam kajian fikih, Pak.
Tidak dimandian, tidak disalatkan. Orang mati syahid dunia wal akhirah. Berperang menegakkan agama Allah. Bako nak dimandian Ustaz? Bako nak lo disalatkan Ustaz? Ya itu kecil Rasulullah. Itu apa jawab? Itu hukumnya Pak. Yang kedua, yang tidak dimandikan mayat, tidak disalatkan, anak yang mati dalam rahim ibunya, sedangkan umur kandungan ibunya kurang dari 6 bulan. 5 bulan, 4 bulan Pak, mati di dalam anak, tidak dimandikan dan tidak disalatkan. Ambo pernah Pak Ibu, ipaso je di orang tu. Anak kau mati di dalam, tak beranguk keluar Pak. Umur kandungannya lebih kurang 5 bulan. Kecil ambo tu tak dimandian dah Pak. Indak lo disalatkan dah Pak. Iyo je Ustaz, nyo kan orang ni Ustaz kau je. Orang ni kari lo Pak. Adi mah kajinya dapet dapatnya. Ya kaji dah panjang-panjang dia nyo orang. Sudah ni. Ya kalau kajinya orang tu orang mati syahid kan orang lah tu je Pak. Biar indak biar dia kerajaan je. Kerajaan apa je. Orang kau kadang-kadang Pak payah lo Pak jurang nan tak berilmu dan tak sadarnya tak berilmu. Orang tak berilmu, sadar tak berilmunya, mau betul apa? Tapi kalau orang tak berilmu, tak sadarnya tak berilmu. Parah Pak Madapi. Cuba Pak. Ayo kerja pojohnya, mandian cucu dia kemana? Mandian Pak. Mencari di belakang. Mulai saya kali siram Pak, tangga kuku. Kuku, tangga sekali. Siram jalan. Tangga jarinya je. Aibo dan lain. Anjing siram jalan Pak je. Baik tunya. Cair bekonya, mau diraga-raganya rumah aja. Alah. Tapi tangi. Iyo jo kecil Ustaz, iya Ustaznya. Iyo ambo mangecian ambo jo ilmunya Pak. Tu dia 4 tangka, tadi itu 4 cubonya. Barangku mau diraga-raga baru konya. Disiram kau tambah habisnya beko. Bacara isa dua kau je mo. Tu Pak Ibu. Yang kedua ada orang mati syahid, syahid akhirat. Itulah mudah-mudahan saudara-saudara kita Pak yang ditimpakan musibah. Sebenarnya awak ditimpun Allah musibah kini ko Pak. Ya Bu, kita ko Bu, jangan kecilnya orang kita tabu. Awak. Jangan nampak kecilan bapaknya. Lain dak awak adanya, baik tunya orang kita tabu tunya, orang sepamuki. Lain dah awak tu orang galuang. Jadi ibu masih lapar Endak saudara awak beliau tu. Innamal mu'minuna ikhwan. Ku kadang-kadang apa-apa dan ibu orang kerusuhannya heboh ikut selalu macam ni. Tak ada rasa prihatin. Badakian. Kadang-kadang ada nampak selfie lagi dengan foto-foto. Orang berduka. Orang sedang berduka, kalau nyo tahu jo adai bapak dan ibu, kalau orang menangis, kau indak kau menangis awak sabar. Kalau indak kau satu menangis dia nyo dia sedih awak pak sabar awak. Ya Bu. Orang berduka, awak tak sabar. Kadang-kadang mencari keuntungan anda elok lo sinan Pak dan Ibu. Allahu Akbar. Itu kurang adab namanya. Adab tu bahasa Arab Pak. Dipindahan ke bahasa awak. Kurang adab tu, kurang tarati. Ibu. Lah jale mai terbujur di tengah rumah Pak dan Ibu. Alio tibo tu. Tiba sinan kira tamu lu jo kawan adalah sekian tahun ndak basuh. Reunian tu. Amai terbujur tengah rumah. Alau galak-galak bercerita panjang di bawah. Kurang adab tu Pak. Kau kau cerita jangan sinan. Biko cerita panjang ke rumah duka.
Lah selesai kau lah pulang dari takziah tu, bawa ke kedai kopi, baca cerita panjang di kedai kopi itu silakan. Korang sedang berduka, awak cerita panjang. Bu, adabnya bu, jangan bercerita makanan yang enak kepada orang yang sedang kelaparan. Itu adab. Orang lapar nak do kedai makan, awak bercerita. Lah makna makan ayam geprek senang je kuah je. Batambuh makanan dia. Orang kau kelaparan nak. Jangan baca cerita ke orang tentang anak kalau orang tu tak beranak sempiang awak. Itu adab tu bu. Kurang tak beranak lah sekian tahun pak. Awak baca ceritanya anak dan senan. Anak dan sekian. Ko, alah jadi ko, alah jadi itu, ko segala macam. Adab bapak-bapak dan ibu-ibu. Ibu dan bapak yang saya muliakan, jadi syahid akhirat, ada syahid dunia akhirat, itu yang tadi. Ada syahid akhirat, jejam rekam jejak orang yang meninggal karena musibah itu, orang taat. Maka dia mendapatkan pahala mati syahid, syahid akhirat. Tetap dimandikan, tetap disalatkan seperti mayat biasa. Aku kecek kaji ustaz, ko kurang ko mati syahid banyak. Mati anyuk ko mati syahid, kan negolodo ko mati syahid tu banyak. Ko ndabaan dak dimandian kodonya. Ko ndabaan dak disalatkan kodonya. Badoso awak sekampung apa ibu? Ndak disinando mai, ndak disalatkan, ndak dimandikan pak. Orang mati syahid menegakkan agama Allah, perang, mati dia. Baru berlaku hukum itu. Ketiga bu, ada orang mati ku syahid dunia saja. Syahid dunia. Orang bercakap apa? Nanti percakapannya, dia tersinggung-singgung saya. Dia tersinggung, dia ke cemeh. Bercakap, main pisau, mati. Mati berdarah. Kecil awak. Mati model tu kan mati berdarah tu. Semua je orang mati syahid. Tak. Syahidnya syahid dunia saja. Dik kerana berdarah. Orang mati syahid berdarah pak. Ainyo mati berdarah. Syahid itu dunia saja. Akhirat tak. Tapi Nabi pernah mengatakan bapak dan ibu, kalau ada kalian kata Nabi, diambil harta kalian secara tidak halal diorang. Apakah kalian memberikan kepadanya? Bu, tiba orang kawak bu ke rumah wak. Bu cenya. Mana kunci lemari bunya. Ameh nanti go batang dalam lemari itu. Agian kadennya. Kendak go dibunuh. Pak cenya. Bu kemari je. Tabuang apa sadonya. Kalau ndak kau pisau dia pak. Tibunya ke rumah wak. Kau pisau aja. Kalau dia pisau, dia agian kawak ambil pisau tu pak. Kalau itunya, kau pisau apa aja nya? Apa mari je pak? Tidak kuat. Kalau diaduan ke ibu bagi kira. Jagian saya. Masuklah. Dia jadi bunuh anak, jadi bangat. Iko kunci dia nak. Tiga batang ambil itunya, balik setengah kilo ambil dalam mari ambil lah. Tapi jangan dia bunuh anak. Mati konyol ibu sudah itu. Kenapa? Syaitan kan menunjukkan bapak dan ibu, kalau orang maliang kau lah dapat fitih, kecil syaitan, bunuh gaya konyo kaduan wak ke polisi kau je. Tetangkok wak cak bunuhnya, hilangan barang bukti. Untuk mempertahankan harta, kalau ada nak serupa itu kecil Nabi SAW, jangan engkau berikan. Tetapi anan bisa engkau melawan kenyo. Lawan. Kalau dia terbunuh olehmu, dia masuk neraka. Kamu tidak masuk ke dalam neraka. Kenapa? Engkau mempertahankan yang hak. Kalau engkau terbunuh, kata Nabi,
engkau surga, dapat pahala seumpama pahala mati syahid. Itu Nabi macam tu. Ya, ada cerita lah Pak. Tiba-tibanya orang-orang jahit tu kawak jadi sarah-sarah lo diri kayaknya. Berjihad. Pelihara diri wajib. Pelihara harta dengan hak wajib. Mati kita mati syahid. Kau nyo atau bunuh dewa, nyo neraka cik Nabi. Ibu dan bapa yang saya muliakan. Itu konsepnya Bapak dan Ibu. Yang pertama, orang yang ditimpakan oleh Allah musibah, jangan kita cap dia orang yang tersiksa. Tetapi barangkali beliau adalah diuji oleh Allah yang tinggal. Dan diuji dia Allah hendak ninyo tu bu, keluarga yang ditinggalkan. Kalau beliau orang yang taat kepada Allah, orang yang salih, barangkali rahmat dari Allah untuk beliau. Abuya kita, guru ambo tu, guru kita bersama. Mudah-mudahan beliau ditempatkan di tempat yang mulia di sisi Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ustaz, lah haji beliau lain Pak. Haji Saukani Sani. Ya. Mudah-mudahan beliau dapat rahmat dari Allah, mendapatkan pahala mati syahid Bapak dan Ibu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kalau kita memandang dari segi agama Pak dan Ibu, itu barangkali rahmat bagi beliau. Nan mati kok sadonya Pak mati kan Bu? Mati semuanya. Beliau mendapatkan barangkali pahala mati syahid akhirat. Nan awak kau lentan tu ni kau. Tak kawa mati awak sama. Iyo kau mati je ibu Pak. Papa kau mati ya Pak? Iyo ya. Siapa kau ada si kau nak mati kan? Siapkan diri Pak. Itu ayat Allah dalam surat Al-Hadid ayat 22 tadi dituliskan oleh Allah musibah itu. Barangkali dia ujian dari Allah. Siapa yang diuji oleh Allah dengan musibah, musibah terhadap diri pribadi sendiri, banyak yang telah diuji oleh Allah. Di antaranya ada ujian Allah itu sakit yang ditimpakan oleh Allah bertahun-tahun. Siapa Nabi Allah dan diuji di Allah ada penyakit bu? Nabi Ayub alaihissalam. Ada diuji oleh Allah dengan cemoohan, hinaan, tu ujian Allah aja tu Pak. Dicaci, dimaki, disakiti fisik. Malahan Nabi Allah terdahulu bu, ada yang dipotong tubuhnya. Nabi Zakaria dikaja di orang kafir, diselamatkan oleh batang kayu besar, masuk ke dalam batang kayu besar. Menurut riwayatnya Pak dan Ibu, manjulu lo jubah lo seketik. Ditunjuan dicacak bu, makanya cacak tu ndak rancak dipelihara di rumah. Jangan pelihara cacak bu. Ndak orang Islam nama pelihara cacak lo Pak. Dulu kan heboh-heboh lo, dah banyak lo orang mencari cacak lo. Berjual cacak lo. Bunuh cacak je Nabi nak pelihara. Tampak aja cacak. Kunyah aja, tampak aja cacak aja. Dibunuhlah Nabi Zakaria. Potong tubuhnya. Ujian Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Pak Ibu dibenci, dihina, dicaci. Malahan sedang salat dilempari dengan kotoran unta. Sedang sujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilataan bangkai-bangkai kambing kata punggung beliau. Ujian Allah Subhanahu wa taala. Nah, banyak ujian. Kita tidak akan luput dari ujian.
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Quran surat Al-Baqarah ayat 155. Sungguh kami, kata Allah, akan menguji kamu dengan sedikit rasa takut. Dengan musibah nan ada kau bu, mungkin awak kini ada rasa camai, rasa takut nak. Badarun darun saya dah kalau dua dah. Banyak kini nan rasa takut dia tiap tu ujian Allah tu. Walju' mungkin kelaparan, mungkin kekurangan harta, mungkin kekurangan diri, ujian Allah. Kekurangan buah-buahan. Wa basyiris sabirin. Beri kabar gembiralah Muhammad orang-orang yang selalu bersabar. Siapa mereka? Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apabila ditimpakan Allah musibah, mereka berucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pak Ibu yang saya muliakan, kita tinggal ujian ke bu? Masuk awak yang kedua. Bisa jadi Bapak dan Ibu, musibah yang datang itu berupa teguran dari Allah Subhanahu wa taala. Siapa orang yang ditegur oleh Allah? Barangkali dia lalai selama ini. Dia orang mukmin tapi lalai. Ada orang mukmin kau dah lalai Pak? Azan salah orang. Naninyo manya lepuk sejo karacut. Tapi kalau orang lima suku kau nampak dembo mana lagi tibo datang sadonya nampak. Santiang orang siko Pak. Mana lagi tibo datang sadonya. Orang yang lalai ditimpakan oleh Allah musibah, teguran itu agar dia kembali. Ada tidak rasul-rasul Nabi terdahulu ditegur oleh Allah? Jangankan Nabi yang lain, Nabi kita pernah ditegur bu. Pernah ditegur Nabi Muhammad oleh Allah. Kapan Nabi Muhammad ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala? Ketika surah Al-Kahfi akan diturunkan oleh Allah. Jibril Muhammad, sudah subuh besok Muhammad, ambo akan datang mengantarkan Al-Quran wahyu Allah tentang sejarahnya pemuda Kahfi. Agak cengkau orang tu. Ini kan kau permintaan orang kafir Quraisy kau Pak. Kalau yang kau Rasul, kalau yang kau Nabi Muhammad, coba carito kami, carito orang terdahulu. Orang kafir Quraisy kau Pak hobi baca carito. Kalau lah ada tukang carito, tiba tu berami-rami tu Pak. Tukang carito tiba tu berami-rami. Syair, carito-carito tu hobi mereka tu. Dek karena Jibril lah menyampaikan itu apa dan ibu kecek Nabi Muhammad. Beko ada tu. Beko cerita kamu cerita. Bekonya jambara aja. Menyalang luhur beko. Akan tak ada janji Nabi tak ada pakai insya-Allah. Akhirnya Pak dan Ibu lah sampai luhur tak je tiba-tiba Jibril. Nabi Muhammad Nabi tu. Barat tiba Jibril berjanji. Alah sampai asar Pak dan Ibu barulah tiba Jibril. Kecil Jibril Muhammad terlembek dan tiba ke wasawak dah. Ada dua kesalahan Muhammad, makanya wahyu diperlambat datang. Pertama, engkau berjanji je orang tu ndak pakai insya-Allah. Jadi kalau berjanji pakai insya-Allah ya Bu. Tapi insya-Allah nan kajadi.
Orang awak aku banyak pakai insya-Allah, tapi tak jadi, Pak. Tu mempermain-mainkan kalimat insya-Allah tu dosa, Pak dan Ibu. Jika Allah menghendaki. Kan itu tu. Bila sudahnya kau Pak, aku maaf kau Pak. Bila sudahnya kau Pak baju kau Paknya. Insya-Allah kau seminggu selesai kau je. Lah seminggu jadi orang. Bapaknya, andai itulahnya. Orang rumahmu petang kurang sihat. Tu bapak yo selesai lah dunia. Tu bapaknya, insya-Allah 3 hari lagi tu. 3 hari lah tiba orang. Bapaknya, menceret lomba petang aja. Tu bila kau sudah bapaknya? Insya-Allah agak 2 hari lagi je. Apa saya orang kau bapaknya? Anda pakai insya-Allah Pak bila kau sudahnya kau aja. Hanya itu orang akan tak percaya orang ke insya-Allah jadinya Ibu. Ajan pakai insya-Allah je Pak, janji lah bila kau sudahnya aja. Sama kau orang di insya-Allah kau Pak. Nan salah bukan kalimat insya-Allah, nan salah orang tu. Padahal Allah katakan ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud, kata Allah dalam surat Al-Maidah. Wahai orang-orang beriman, kalau kalian nyalai beriman, sempurnakan janji. Kalau orang beriman, janji sempurnakan. Kok janji lah, kok janji kompani Pak dan Ibu, mah tahu dah. Catat janjinya. Janji kenapa keleperan Pak Ibu? Ketika membayar janji kau tak terkena. Di sisi Allah tercatat itu. Yang kedua, kesalahan engkau Muhammad, kata Jibril, hendaklah kesalahan engkau sebenarnya, cuma yang engkau tak hati-hati tu aja. Di samping kamar engkau, anak wow nan sedang lalu. Anak anjing Pak, tak tentu lah. Wow. Tu anak anjing tu lah Pak. Makanya bapak dan ibu-ibu, malaikat Jibril mengatakan, la nadkhulu baitakum. Kami malaikat, kata Jibril, takkan datang, takkan masuk ke dalam rumahmu. Kalau ada dalam rumah kalian suarakum, patuang-patuang, patuang-patuang yang terletak di rumah awak, membuat para malaikat tak akan masuk. Yang kedua, kalau ada anjing berkeliaran, kalau ada anjing berkeliaran sekeliling rumah awak, Pak Ibu, mainda malaikat anjing itu. Kerana Nabi pernah Pak dan Ibu mengatakan, wahai penduduk kota Madinah, kalau ada kalian yang punya anjing pemburu, kabik anjing kalian tu, jangan dibiarkan lepas. Kenapa? Karena saya saat ini dan sampai kapan perintahkan sahabat, kalau ada anjing yang berkeliaran, bunuh. Cuma jangan capek nak Pak beramal kau Pak. Nampak anjing orang lebih kau Pak bunuh saja kau cakap Pak orang. Kecen kayaknya Pak. Anjing apa? Jangan salah lo. Balo mengecen. Pak anjing betul lah ya. Kabik saya teranak Pak ya Pak jangan lepen. Itulah. Teranak Pak nak lepih ku kabik Pak. Bahaya no gadang Pak. Ya nak, nan pertama mungkinnya bisa no gigi orang. Nan kedua, ko indak di gigi orang. Orang kasuro kadang-kadang nyo jilik no wiko. Aku ndak wiko nyo lalu kalaman musaji Pak. Badoso apa? Adan cek lagi kecek Nabi. Kalau iyo kabatar anak itu kabik, buyan tampiknya spesial kabik. Jangan dipadiannya berkeliaran. Oh begitu ya. Kan kena tegur Nabi Muhammad itu. Yang kedua Pak, dalam sejarah tercatat Nabi Muhammad pernah ditegur oleh Allah. Nabi Muhammad mengundang pemuka-pemuka Quraisy Bu. Oi labi tibo orang Pak, mungkin kenduri ko Nabi ko lah tibo nan baju-jubah dalam, oi nan jo kudo rancak lah tibo, nan tercilalak kanyangnya lah datang Pak. Satu tiba orang tu pemuka Quraisy kau. Bani Adi kan namanya, Bani Hashim. Pokoknya seluruh datuk-datuk kau cara dia awak Pak, setiap suku tu lah datang.
Satu tiba disalami di Nabi. Diantan, silakan duduk. Betul Nabi memuliakan tamu. Tiba awantan. Kiranya Pak dan Ibu datang ujian Allah. Tiba orang buruk kerempeng Pak. Jubah tidak bergosok. Datang jalan kaki. Terompa sandal jepit. Ya. Oh soroban kumal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tiba Pak. Ya. Cari saya dapat duduk dapat senang Pak. Itu kok cara kininya sibuk aja api-api. Cari saya dapat duduk senang. Turun firman Allah. Muhammad, belum tentu orang yang engkau anggap mulia di sisi Tuhan. Bisa jadi orang yang engkau anggap tidak mulia, dialah yang paling mulia di sisi Tuhan. Aku sifat meremehkan tu tidak boleh. Nabi tidak sengaja meremehkan ketika itu, tapi ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Berlari Nabi ke dalam Pak cari orang hai tadi. Pak ni maaf Pak, maaf. Ni tidak terlayani Pak, dia pun sampai duduk nak bercarian Pak. Ni maaf ya Pak. Dah ada ya Rasulullah cek gaik kau Pak. Maafkan ambo ya Pak. Aku pelajaran dia Pak. Barale ibu 5.000 undang dia lebih Pak dan Ibu. Jangan orang dan dia pajero saya bercarian sampai duduk. Jonda-onda buntut tu kau tamu wak carian je sampai duduk. Tu jalan kaki dia yang datang Pak. Ratakan tamu yang datang itu. Sangat boleh jadi orang yang kita anggap tidak mulia, dia paling mulia di sisi Allah. Kau enggak? Kau yo, kau tabam pelop bos. Kau tak kena. Kau baris pokoknya. Berbara leknya. Cari salah sampai duduk asalnya. Cari salah. Jangan. Kalau yo awak bu menerima tamu, sama ratakan tamu. Fal yukrim daifahu. Muliakan tamu siapapun orang. Kalau tamu awak. Jangan pilih-pilih awak. Jadi kalau mau bersikap Pak, baralik jangan dulu tamu-tamu ekonomi, tamu PIV tu jangan dibuik-buik lah ni Pak. Kau tamu PIV apa? PIV Pak. Aja nak orang Sungai Puaku kalau baralik mencari-cari anu tamu. Kau tamu ekonomi skor 2, kau tamu PIV kau skor 2. Kau jangan Pak. Itu dilarang oleh Allah Subhanahu teguran. Jadi orang yang ditegur karena dia lalai. Kelalaian membuat teguran Allah datang. Jam 6 lewat seperempat. Taruh ibu. Ketiga. Kajian kan 3 cakap nak. Yang ketiga Bapak dan Ibu. Musibah yang datang itu sangat bisa jadi dia merupakan azab siksaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu baca ayat satu persatu waktu seketik, bu catatan sajalah. Firman Allah dalam surah Al-An'am ayat yang ke-6. Sehingga Allah mengatakan waja'alnal anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dzunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Diluluh lantakkan oleh Allah negeri mereka. Kenapa? Karena penyebabnya itu adalah karena dosa-dosa, maksiat yang merajalela. Jadi kalau awak kaji bu pengundang musibah tu bu, yang pertama maksiat yang merajalela, yang dibiarkan oleh penduduk negeri. Kalau ada di 5 suku ko maksiat di kampung ko bu, kita rajin ke surau, musaji rami pak maksiat awak pabiarkan. Takkan lepas kita tabaun doh kalau siksaan Allah tu datang. Jangan masa bodoh pak. Biasalah karyawan. Kini awak cari aman saya dah dalam duit kau bu. Kecek apa ke ibu. Ya itu awak tu cari lihatlah itu dah hanya. Kau
Tiba ke Gunung Merapi kau melati kan naik wak dahnya. Celil lah tuanya orang berdua-dua ni. Tu celil dah tuanya keluar dari rumah berdua-duanya dah laki bini dah tuanya. Oh, celil dah tu orang pulang berjudi tuanya. Tak lapau sianu tu nya rami orang berjudi kini. Cepat niang selanya ka ada wak tu. Wan cari aman sila dalam hidupnya. Banyak musuh hak bekonya. Wak ke surau selanya. Ya sila orang tu. Dak mu apa? Dan ayat dari baca di Imam tadi. Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hendak adalah sebahagian dari kalian kata Allah, orang yang mengajak kepada yang baik, menganjurkan kepada yang ma'ruf, cegah yang mungkar. Tak cukup nan baik saja wak kerajaan Pak, kalau kemungkaran, kemaksiatan yang dibiarkan. Karena ya contoh klasik Pak Ibu. Ngelacuk awak dengar. Awak menumpang di kapal gadang Pak. Awak di atas, orang di bawah. Orang di bawah kau nyobornya lah kapal kau dari bawah Bu. Dan awak tak satu membor. Tabuk kapal kau dari bawah Bu. Kalau kapal tabuk bagi kira Bu. Maksud iya. Nan kakaram orang tukang bor tu saja. Tu awak penumpang nasa kapal tu. Abi awak sekapanya Pak, dek gara-gara orang nama kerajaan surang. Dia kenapa? Apa membiarkannya membor kapal tadi? Nang karam awak bersama ndak nyo surang. Kalau nyo surang biasalah Bu. Apa dosa yang mengundang siksaan Allah Subhanahu wa taala? Pertama, judi. Kedua, minuman keras yang dibiarkan. Yang ketiga, haratu yang haram yang berkembang di tengah masyarakat. Itu paundang bencana yang maknanya siksaan Allah. Judi. Maaf Pak, orang berjudi kini mungkin tak akan nampak dapat di lapau juga kadai lain. Ya Bu? Kan lapau-lapau judi kini kan nak nampak nak ada le buat tutik-tutik. Saya orang nak ada main koa, nak ada main domino di lapau le Pak. Kamu orang pindah ke rumahnya seorang. Yang dinamakan judi online. Ambo bapasan ke ibu-ibu japa Pak, termasuk ke diri ambo. Kalau ada anak-anak bujang kita, menantu kita, kemanakan kita, siapapun yang sibuk jo HP siang malam Pak, curigai dia, jangan-jangan dia adalah pelaku judi online. Menurut penelitian sampai 2023 Pak, sudah masuk ke negara kita ini lebih kurang 400 triliun omset judi online Bapak-bapak dan Ibu-ibu. Quran surat Al-Baqarah ayat 219, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir. Mereka bertanya kepada engkau wahai Muhammad tentang judi dan minuman keras. Katakan kepada mereka, pada judi dan minuman keras dosa besar, bukan dosa kecil. Apapun bentuk judi Pak, nan dosonya tetap dosa gadang. Sabuang ayam tu alat Bu, bakwa tu alat untuk berjudi, domino alat untuk berjudi. Apapun perlombaan kaidah judi, apapun perlombaan pertandingan, pertama yang ada inset, kemudian dari inset itulah hadiah yang didapat oleh yang menang setelah bertanding judi. Kedua, setelah perjudian yang menang mendapat hasil bayaran dari orang yang kalah, itu judi. Lai kanamu Pak nonton bola, kecil Pak. Kini taruh bah taruhnya. Sianan tatakok beko lagi beti 1.000. Baras skor main ko. Kecik kawan 1-0 cekawan. Diden 2-1. Menang wak tatakok dia wak 2-1. Membayar kawan nak tatakok kawak 100.000. Judi Pak. Kami tak judi Ustaz. Cuma nang kalah membayar minum teh talua kami nak menang. Nama nak judi dah. Bampok namanya Pak nak judi dia. Hari tetaluan judi kalau seperti itu. Pak Ibu yang saya muliakan, lebih parah kan?
kalau judi di lapau Pak, jalih di sini. Kalau judi online setiap rumah bisa. Ingat, maksiat yang ada di rumah kalian takkan datang malaikat. Malaikat tidak akan datang kepada rumah yang ada maksiat di rumah tersebut. Dan dia adalah pengundang bencana. Dia hati-hati ya bu. Tolong pariso anak-anak awak dan hobi main api siang malam tu. Jangan-jangan berjudi bu. Gunung Merapi bu. Masih tinggal lagi. Kabar-kabarnya ke BMKG pak. 1,000 juta lebih kubiknya yang ada di atas. Yang baru turun 300,000 kubik. Lalu separuh bu. Cuma awak berdoa mudah-mudahan dengan jamaah yang begini ramai di masjid di Masuku. Mudah-mudahan Allah tahan yang 700,000 kubik lagi yang di atas itu menjadi batu yang kokoh di atas itu. Aminlah bu. Jangan lari dari masjid pak. Jangan tinggalkan Al-Quran. Karena Allah menyisakan iktibar kepada kita. Coba lihat pak. Suruh kasih diselamatkan oleh Allah. Ya bu. Jangan sekadar saya orang hebat diselamatkan surau dia tunalah. Hebat. Petang mulu Al-Quran. Terletak di dalam lumpur. Hui, indah basah Quran. Hebat. Dan abi dia hebat saya bu. Apa pelajaran di dalamnya? Seolah-olah Allah mengatakan, wahai manusia, larilah cepat ke rumah-rumahku. Karena rumahku akan memberikan syafaat kelak di akhirat. Larilah kalian cepat kepada firmanku Al-Quran. Bacalah siang dan malam. Karena aku selamatkan kalian lewat Al-Quran firmanku. Kau kan hebat-hebat. Saya dah tuan 5 kaum. Rumah ustaz diselamatkan oleh Allah. Kerana anaknya hafiz Quran. Dia nak liau rajin baca Quran. Rajin lo ke masjid. Iya, itu termasuk ayat-ayat Allah. Jangan sampai saja pak. Awak mensikapi. Larilah kepada Al-Quran. Ramaikanlah rumah-rumah Allah. Jangan berlomba juga membangun masjid banyak-banyak. Membangun musala banyak-banyak. Tapi berlombalah bagaimana jamaah meramaikan rumah Allah Subhanahu kata mbah. Baik ibu. Judi apabila ada iuran di awal namanya inset. Kemudian yang kalah tidak dapat apa-apa. Yang menang beruntung itu judi. Termasuk kalau ada khatam Quran di siku bayu syarat 1 juta seorang wali murid. Kemudian hadiah 1, 2 dan 3. Bapa ambil dari iuran bersama itu. Nandak juara mencelongok saya ibu. Dan juara dapat hadiah besar dari iuran bersama. Apakah itu tidak judi? Tolong camkan bapak-bapak dan ibu. Tak boleh lagi dia. Ambo nak mengecen tak boleh lagi dia ambo. Carikan hadiahnya di luar iuran wali murid. Jangan salah paham lah pak bapak. Kau bayo gaji ustaz ke mana? Jangan panggil lu supaya imam bayo gaji ke mana? Itu dah pak. Ambo tak melarang pak bagi hadiah dah. Hadiahlah hadiah. Tapi jangan hadiah 1, 2 dan 3 berasal dari iuran wali murid dan bapak kumpulkan. Karena itu berupa seperti inset. Coba pak, carilah donatur keluar. Sumbangan orang rantau tu dari tua balian ke hadiah tu dia. Jadikan iuran wali murid kau pak untuk pelaksanaan alik nagari bersama. Iko jangan awak kerajo bayi bu terselip lo dosa gadang di dalam kan parah tu. Awak membuat masjid pergi gerejanya nanti buah pak. Sedang kalau masjid itu diunyi orang tu dia noha. Orang home je sini di Jawa Tengah petang pak ibu ya. Tak boleh masjid ko dimasuki oleh orang kafir kalau dia masuk untuk melaksanakan ritual ibadah mereka. Tiba orang kafir ko menumpang pak di teras masjid apa ko banyaknya. Kami akan mendoa ko untuk orang korban Gunung Merapi ko nya. Doa aja pak. Om. Itu apa izinannya tu? Tidak boleh. Haram.
Oh, mancang ikan Ustaz, bah. Kalau ada inset, judi. Orang kini banyak nama rubah sawah jadi tabik ikan dijadian tampik bajudi, pengundang musibah. Mancang dari pagi sampai malam pak, bayar kau 200,000. Kalau santiang mancang dapat ikan kadang-kadang, bok pulang sakia. Kalau ele mancang, payampok pulang aban, pay nampak lalu pulang nampak nyagan. Nah, inset habis 200,000. Ikan gak seekor tak bawa pulang. Itu adalah al-maisir. Tolong pak dan ibu, kecian kana anak awak, jangan pai memancang kasinan. Kok teragak mancang, pai ke batang air tu. Pai ke danau tu. Aku nak carianlah tape ikan, nan suruh orang memancang. Bara dapat ikan orang, kiloan barunya membayar kawak pak dan ibu. Tu cara memancang dan syariah tu. Kalau nak judi. Beko tiba kalau do gadang. Ya ndak tabik ikan tu saja nan ditimbun di Allah aja. Joinyo ditimbun, jorang sabalik ditimbun di Allah Subhanahu wa taala. Baru arang-arang ni. Kau lah, ajan kau bu. Bago kau. Awak nan han yang dia perbuatan maksiat di keliling awak apa? Bertanggungjawab nanti ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bermanfaat Pak dan Ibu. Kajian yang kita sampaikan pada subuh hari ini, ya, terutama bagi orang yang menyampaikan, minta maaf. Billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.